ngaku maka ia nembah man Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, mari ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, si itandai kami i bas gelar Tuhan Jesus. Bujur i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, Tuhan. Bujur i bas kami banci pulung i bas rumah pertoton enda muji ras nembah Tuhan. I tengah-tengah kebaktin pemasu-masun anak kekelengen kami, e mekap Ivan Tarigan ras Susanta beru Perangi nari. Tek kami maka Kam tetap si ngarak-ngarak kami kerina. Kam tetap lit i tengah-tengah kami, Tuhan. Seh maka i bas kami ndengkehken KataNdu pe, banci idengkehken kami alu mehuli. Iangkai kami, janah banci pe ilakoken kami alu mehuli i bas kegeluhen kami tep-tep wari. O Bapa kami si ni Surga, pakekenlah serayanNdu enda, Tuhan, demi alu kuasa Kesah Si Badia, seh maka banci nehken KataNdu man kami kerina alu mehuli. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah, selamat pagi-pagi si mehuli man banta kerina. Sehat-sehat kita kerina, ri? Puji Tuhan. La terjeng sehat, me meriah ukurta kerina, ri? Nah, kam duana pe me meriah ukurndu? Lembut kal suarana. Mudah-mudahan bage perlembutna bas jabuna. Me bage. Terus sampai akhir, lembut bage kinia. Meriah ukur ari? Ya, puji Tuhan. Mari sibuka pustakanta. Kata Dibata sisehken i bas pagi wari enda, Kuan-kuanen. Kitab Kuan-kuanen. Kuan-kuanen 3. Kuan-kuanen 3 ayat si pemena seh ayat peempatken. Ogeken kami man banta kerina. Kuan-kuanen 3 ayat pemena seh peempatken bagenda nina Kata Dibata. Ndigan pe ola ilupakenndu kai si kuajarken man bandu, o anakku. Ingetlah lalap kai si kukataken man bandu. Ajarku bandu erbahanca gedang umurndu janah senang geluhndu. Tetaplah kam erkemalangen man Dibata, janah bujurlah perbahanenndu man kerina manusia. Burakenlah e i bas kerahungndu, dingen suratken i bas pusuhndu. Adi bage perbahanenndu, subuk Dibata, bage pe manusia, ngena atena ngenehen kam. Ogeken kami i bas bahasa Indonesia, lebih jelas ka kari je. Sedemikian firman Tuhan. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku. Karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu, maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Terjeng jenda, ogenta Amsal. Amsal 3 ayat yang pertama sampai ayat yang keempat. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ada sebuah kisah, suatu keluarga, lit sada keluarga. Mereka memiliki delapan orang anak. Kisah ini kisah yang pernah dialami oleh Bunda Teresa, ya. Ada satu keluarga yang memiliki delapan orang anak. Kemudian anakna sintua, ternyata anaknya yang tua adalah seorang anak yang disabilitas. Ya, disabilitas. E maka erkai pe man sampaten. Labo ngasup ia erkai. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. E maka i bas sada paksa, ersada arih jabu e nina, "E, siendeskenlah ku bas komunitas Teresia," nina. Gelah ia kari pekena-kenasa mehuli kal kari kerina jahbana. Bage me ia kira-kira, senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. E maka seh me waktuna i ja enggo sue arih komunitas itu dengan keluarga, orang tua anak kekelengen ndai, seorang anak yang disabilitas. Meskipun dalam kedisabilitasannya, dia adalah anugerah Tuhan. E maka reh me komunitas Bunda Teresa tadi, mereka datang. E maka kai nina orang tua? Apa yang disampaikan oleh ibu anak itu? Dia mengatakan, "Kami tidak jadi menyerahkan anak kami ini. La sahun." Engkai? Ya, engkai? Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Kedungenna nande anak ndai ngandung. Nina, "Anugerah terbesar dari Tuhan bagi saya sebagai seorang ibu, dan sebagai seorang ibu dan sebagai seorang perempuan adalah anak sulung ini. Erkiteken ia enggo tubuh bas jabu kami. Tubuh i bas jabu kami, em pemere Dibata si mbelin. Erkiteken ia anak kami si pemena, si ibereken Dibata, meriah kel ukur kami. Bage me aku ndalani kegeluhenku selaku nande, bage me aku ndalani kegeluhenku, kupebelin-belin me anakku enda alu mehuli. Kuajarken segelah kerinana pe kari, ia ngasup paling tidak mandiri ia man gunana." Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kenca e ndai, nande enda ndai pe dia berusaha dengan penuh kasih, ya. Dia berusaha dengan penuh kesetiaan. Dia berusaha dengan penuh perjuangan merawat anaknya. Kalau kena, dia menerima, dia sudah bisa berdamai, dia menerima, dia berusaha. Kuga gelah banci anak-anak enda ndai reh belinna, reh mandiri. Bage me kepe keleng ate e. I tengah-tengah keleng ate, pasti lit perjuangen. Ada perjuangan. I tengah-tengah keleng ate lit kesetiaan. Ada kasih setia. Bagi sekalak nande ndai, kedungenna iangkaina kuga pentingna engkelengi, ya, kuga ertina setia, kuga ertina perjuangen. I bas keleng ate si enggo ibereken Tuhan ku bas kegeluhen. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Oleh karena itu, di dalam mencintai pasangan, mencintai keluarga, engkelengi pasangan, engkelengi jabu, sangat dibutuhkan kesetiaan dan juga perjuangan terus-menerus. Labo ngenca seh erjabu enda saja perjuangen e, lang. Ula kari akapndu enggo me kap jadi ndeharangku. Sudah cukuplah perjuangan itu, kai pe enggo menjadi ndehara i bas jabungku, lang. Perjuangan itu terus. Ya. Jadi kasih dan kesetiaan itu butuh perjuangan. Sampai kapan? Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Adi kita nukur pangan-pangan, kalau kita membeli makanan, secara umum yang kita lihat apa? Tanggal kadaluarsa, me bage. Sampai tanggal berapa ini? Masih bisa dimakan atau tidak? Ya, ini jelas nih. Adi banci denga pan, merhat kita, merincuh kita situkur. Nah, adi tanggal kadaluarsana lanai pas, enggo lewat, lo kuakap nggit kita nukursa pe. Bicara kuga kin pe tabehna. Lanai bo dore, jadi ngerehken pinakit ngenca. Tanggal kadaluarsa. adi erbahan SIM kita ras STNK lit nge masana, masa berlaku ya. Ya, ada Pak Polisi di sini. Ada masa berlakunya. 3 tahun, sedekah. Oh, 5 tahun. Iya, mantap, 5 tahun. Di sini 5 tahun. 5 tahun masa berlakunya. Surat pasu-pasu, jande si PWG ndai. Surat pasu-pasu, uga lit nge masa berlakuna. Seumur hidup, iya. Kai si tertera i bas surat pasu-pasu ah ndai? Gelarndu duana me bage. Tempat tanggal lahirndu, gelar orang tua, ya, si masu-masu kam ikut nandatanganisa. La lit itulisna je masa berlaku entah expired sampai sekian, tidak ada. Tidak ada. Adi lit me, berarti sampai sekianlah kesetiaan itu. Me bage. Ini tidak ada. Karena apa? Sampai seumur hidup. Sampai kapan? Dibata memisahkan melalui maut. Maka kesetiaan perlu kal kin perjuangan. Harus diperjuangkan, ya. La cukup 10 tahun memperjuangkansa. Sampai maut memisahkan. Terus berjuang menjalani kehidupan dalam rumah tangga. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kesetiaan ngergaken kovenant, janji di hadapan Tuhan. Enggo ka, lit ka, sinen ka i darat. Adi enggo erjabulanna bage. Iya, adi kacamata kuda senina, kacamata kuda, terus ia sampai akhir. Alu bage, kai si ikataken ndai i bas kitab Kuan-kuanen enda, ya, adi bage perbahanenndu subuk Dibata bage pe manusia ngena atena ngenehen kam. Janah ndigan pe ula lupaken, ula lupa ya. Ula kari lanai kuinget nindu ka. Harus ingetndu. Ndigan pe ula ilupakenndu kai si kuajarken man bandu, o anakku. Ingetlah lalap kai si kukataken. Mai pengajaren guru-guru hikmat e. Pengajaren kata Dibata si isehken man banta, segelah banci jadi jabu si setia ernalem man Tuhan, jabu si setia ras pasangenta, jabu si setia tetap bersekutu dengan Tuhan, seh maka alu bage igejapken pasu-pasu Tuhan i bas jabu. Alu bage, selamat merayakan kesetiaan i tengah jabu sampai maut memisahkan. Ertoto. Tuhan, bujur i bas kata Dibata si enggo idengkehken kami. I ja i bas kami ndalani kegeluhen i tengah jabu, alu kuasa Kesah Dibata, ibabai kami guna banci tetap saling setia, subuk perbulangen ras ndehara, setia ernalem man Tuhan, setia ertoto, setia ngorati kataNdu, setia man pasangen kami pe. Tek kami alu bage, Tuhan, jabu-jabu kami jadi jabu si dem alu dame sejahtera, Tuhan. Amin gia erbage tantangen kegeluhen ialaken kami. Tapi erkiteken Kam kap lit i bas kegeluhen kami. Ipengasup Tuhan kami ndalani geluh kami alu mehuli. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Raduken kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. I bas kita ersikap ngendesken persembahenta, ikataken Dibata i bas 2 Korinti 9 ayat 7, "Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna, ula alu pusuh jungut-jungut tah pe bagi si terpaksa. Sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, persembahenta si pemena enda kari sisahken kenca kita dung kebaktin janah kari kita ndarat, kari enggo isikapken kotak ingan persembahen je kari endesken. Kalian kari kenca dung kebaktin ya, erkiteken bagenda situasi keadaanta, maka kenca dung kari kebaktin banci sisahken. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, Sipepulung me Persembahenta. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur, erpasu-pasuna, sisimpan reda man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, en pengataken bujurta kempak Dibata. Kusimpan pemere Dibata, man perjumala si erbinaga. Kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, en pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ertoto kita kerna persembahen. O Bapa kami si ni Surga, igejap kami pasu-pasu Tuhan i bas geluh kami, si enggo mereken kami gegeh, masu-masu kami i bas usaha pendahin kami, masu-masu kesehaten kami, masu-masu usaha kami, masu-masu jabu-jabu kami, masu-masu anak-anak kami kerinana, Tuhan, masu-masu kegeluhen kami. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa, i bas belinna pasu-pasu Tuhan i bas geluh kami, maka banci ipesikap kami persembahen kami. Isehken kami pe alu ermeriah ukur man Tuhan. Bahanlah maka persembahen si isehken kami pe jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Dage Tuhan, sampati gereja Tuhan pe i bas menata kelola keuangen gereja enda banci ilakoken alu mehuli. Si tading lit i bas kami, sampati kami makekenca guna kiniulin. Bujur Bapa i bas belinna pasu-pasu Tuhan i bas geluh kami, endam persembahen pengataken bujur kami, sisehken kami man baNdu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Genduari seh kita ku bas nehken pemasu-masu. Perpulungen ni Tuhan, mari bengket kita ku bas ngogeken liturgi pemasu-masun. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, la mehuli kap manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna. Jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada.' E maka lanai bo ia dua tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-merawa kempaksa, pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu. Sabap perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat bagi ngayamken bo. Make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakapen Dibata ras manusia. Tole bagi ipedahken Dibata man bandu duana, ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ula subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah, sabap kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah tah kai ibahan kam, gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas, tujun, ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata kupindo man bandu, gelah peganci-ganci kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam sisalamen. Aku, si Ivan Colin Tarigan Sibero, muat kam, si Susanta Betseba beru Perangin-angin, jadi ndeharaku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan tetap jaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kepaten. Aku, si Susanta Betseba beru Perangin-angin, mbuat kam, si Ivan Colin Tarigan Sibero, jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Janah aku erpadan tetap njaga kebadin perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kepaten. Erjimpuh dage kam. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngedeh kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sangana pengantin erjimpuh denga, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 124, Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu. Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu, o kam si em, o kam si terserep. Bahanlah Tuhan Yesus man temuendu, la sura-sura si mehuli seh. Bere ia min si njujurken jabundu, gegeh ras ukur pe ras peraten. La kekelengen i bas kam pekepar, la lesap pe senirang kematen. Mari ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i lebe-lebendu erjimpuh anakndu, si enggo nehken padan perjabunna i adep-adepen Tuhan. E me kap anak kekelengen kami Ipan Kolin Tarigan si Bero, ras anak kekelengen kami Susanta Betseba beru Perangin-angin. O Bapa kami si ni Surga, tek kami, Tuhan, maka i bas pasu-pasundu, Bapa, jabuna pe jadi jabu si tetap ernalem man Tuhan, tetap ia setia man Tuhan saja, bage pe i bas jabuna jadi jabu si setia subuk perbulangen ndehara pe, Tuhan. Tetap ijagana kebadian perjabunna. Tek kami alu bage pe, Tuhan, jabu enda jadi jabu si ernalem man Tuhan saja. Pasu-pasu Tuhan pe simpar maler ku tengah-tengah jabu anak kekelengen kami enda, Bapa. Pasu-pasundu usaha pendahinna. Pasu-pasundu kesehatenna, Tuhan. Pasu-pasundu ia pe, Bapa, Kam si mereken tuah anak dilaki, anak diberu ku tengah-tengah jabuna, Bapa. Seh pe banci idahna ku bas kempu-kempuna. Tek kami, Tuhan, Kam si masu-masu ia, pegegehindu ia duana, Tuhan. I bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah jabu, tek kami, dikune kami tetap setia ersukuten ku Kam, dame sejahtera ni Kristus pe tetap maler ku tengah jabu, bage pe keluarga pekepar i bas anak kekelengen kami enda duana, Kam tetap si masu-masusa, segelahna pe tetap lit i bas keriahen ukur, Kami kerina pe si naksikenca anak kekelengen kami enda si enggo ipasu-pasu pe, tetap ikut notoken, tetap ikut mereken motivasi, dukungen si mehuli, seh maka jabu anak kami enda jadi jabu si tetap setia ernalem man Tuhan, jabu si tetap setia seh Dibata nirangkenca alu kematen. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, tek kami Kam si masu-masu jabu anak kekelengen kami enda, Ipan Kolin Tarigan ras Susanta Betseba beru Perangin-angin. Bujur Bapa, endam pertoton kami Tuhan, sisehken kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Seh kita ku bas acara mereken cincin. Arah cincin si enggo itamaken ku jari enda, jadi tanda i bas jabundu, maka Dibata sumbul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Amin. Sibegiken persembahen pujin i bas pengantin enda duana. Saat tak ada harapan, Kau datang beriku harapan. Yesus, Kau jawaban hidupku. Saat tak ada tujuan, Kau datang tunjukkan ku jalan. jalan. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan ku berharga. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih. Saat tak ada harapan, Kau datang beriku harapan. Yesus, Kau jawaban hidupku. Saat tak ada tujuan, Kau datang tunjukkan ku jalan. Tunjukkan ku jalan. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan ku berharga. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan ku berharga. Terima kasih buat cintamu yang tanpa batas. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih. Kau berikan hidupmu, jadikan aku indah. Terima kasih. Terpuji Tuhan, arah ende-enden pujin pengataken bujur man Tuhan, si enggo isehken pasangan pengantin i bas paksa enda. Genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta ku lebe, erkite-kiteken pemasu-masun anak kekelengenta erdalan alu mehuli. Ibereken kami kesempaten man bandu pengantin, bage pe keluarga, bage pe kari perpulungen, kita kari, sekalian kari kita ndarat ras persembahen si pemena ndai kari si endesken. Jadi jenda keluarga, bage pe pengantin kari si nehken persembahen si ku lebe. Kita kari kerina, kenca dung kebaktin enda, janah kita ndarat bas pintu keluar, sisehken i bas kotak persembahen. Mari sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta 471, Ermengkah Ukurku ras Ngataken Bujur Tuhan. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda Jenari ertoto kita ku bas pertoton syafaat, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa kami si ni Surga, Kam Dibata si enggo nepa kami alu mehuli. Kam Dibata kami si tuhu-tuhu melias i bas kegeluhen kami. Kam Dibata kami si tetap setia ngarak-ngarak geluh kami, dingen ngajarken kami segelah kami pe jadi sekalak si setia i bas jabu-jabu kami. Bujur Tuhan, i bas belinna keleng ateNdu si gejapken kami i bas kegeluhen kami. Isehken kami bujur pe man baNdu, Tuhan, sabap i bas perkuah ateNdu, pemasu-masun anak kekelengen kami, Ipan ras Susanta banci erdalan alu mehuli, Bapa. Tuhan, tek kami maka Kam si masu-masu jabuna, jabu si mbaru ipanteki i bas kuasa Tuhan, segelahna i bas ia ndalani kegeluhen i bas jabuna, datken kesangapen pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari saja. Sehat-sehat ermeriah ukur ia, Bapa, tetap jadi sekalak si setia man Tuhan. Janah kenca pe ia erjabu, tutus atena ku gereja, tutus atena er-PJJ, bage pe PA Mamre tah pe PA Moria ngikuti kegiatan-kegiatan pelayanan gereja Tuhan, bage pe i bas erkeleng ate nandangi keluarga pekepar. Tek kami, Tuhan, Kam si masu-masusa. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina acara si nilakoken keluarga i bas wari si sendah pe, kerna keriahen ukur perjabun anak kekelengen kami enda. Kam si masu-masu kerina acara erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Itotoken kami pe keluarga pekepar i bas jabu, subuk keluarga i bas agi kekelengen kami Ivan nari. Itotoken kami pe nande kekelengen kami, bibi kekelengen kami, segelahna pe ia tetap sehat-sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan rikut kerina keluarga, keluarga Tarigan si Beru mergana. Tek kami pe, Tuhan, i bas perkuah ate Tuhan, keluarga Tarigan si Beru pe kerinana sehat mejuah-juah dem keriahen ukur erkiteken perjabun anak kekelengen i bas jabu. Bage pe keluarga i bas anak kekelengen kami, Susanta, orang tua si banci hadir i jenda bage pe keluarga, khusus itotoken kami kerna nande kekelengen pe, Bapa, nande kekelengen kami i bas agi kami Susanta nari. Segelah Kam pe si masu-masu ia, Tuhan. Iidah Tuhan keadaan kondisi kesehatenna. Tek kami i je pe Kam erkuasa, Tuhan. Si masu-masu nande kekelengen kami enda. Pasu-pasundu rencana pertambarna pe pagi i jenda, gelah kerinana pe sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan saja arah perjabun anak kekelengen enda pe. Tambah keriahen ukur, tambah gegeh, tambah kesehaten, erkite-kiteken keleng ate Tuhan. Bujur Bapa, Kam si masu-masu kerina keluarga, keluarga Perangin-angin bage pe keluarga Tarigan, rikut pe ngawan ni perpulungen Tuhan, rikut pe kerina serayan i tengah runggun si telu sada enda. Kami kerina banci tetap ermeriah ukur i bas Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas keriahen ukur kami pe enggo ka isehken kami persembahen ku lebe ndai, erkiteken keriahen ukur anak kekelengen kami si enggo njabuken bana. Pasu-pasu Tuhan persembahen kami enda, segelah banci ipakeken guna dahin-dahin pelayanen i tengah gereja Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si igejapken kami, endam pertoton pengataken bujur kami, bage pe pertoton pemindon kami man baNdu, Tuhan. Isehken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sidengkehken sada persembahen Kor Moria se-GBKP alu judul Tumbuk si Pemena. Man banta kerina Moria, mari tedis kita i bas inganta masing-masing nari. Tumbuk Tinepana. Itepa Dibata manusia, akapna mehuli si sada. Adam ras Hawa, ukur perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta 248, si njabuken bana ndatken pasu-pasu. Si njabuken bana ndatken pasu-pasu, bas Dibata nari e min arapkenndu. Kata Tuhan Yesus nggeluh i bas jabu, terangina pusuh, malem kal atendu. Si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu, Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci man usihen. Adina Dibata enggo masu-masu, si engkawalisa i bas perjabun. Perdalinen nggeluh, malem kal atendu. Rembak ras Dibata, la kam kemalun. Si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu, Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci man usihen. Mari ertoto kita bagi ndiajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dalanilah kegeluhenndu tep-tep wari, tetaplah setia man Dibata bage pe jadilah jabu si setia. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras erkiteken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Perpulungen enggo banci kundul. Guna nutup ibadahta i bas wari enda, sope langa silanjutken acaranta, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja i bas kami enggo banci ndungi kebaktian pemasu-masun nandangi anak kami, kekelengen kami, Ipan ras Susanta. Tuhan, bujur kal ning kami man baNdu, Tuhan, i bas penemanindu kebaktian kami enda, kerinana enggo banci erdalan alu mehuli, Bapa. Kam tetap si masu-masu jabu si mbaru enda, Tuhan, gelah i bas ia ndalani kegeluhenna, Bapa, tetap ia erpengarapen man baNdu. Janah ia pe, Tuhan, banci jadi berkat i bas nterem jelma bage pe keluarga i bas ia manteki perjabunna. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna pendeta kami si enggo banci melayani kami i bas kebaktian kami i bas wari si sendah. Kam tetap si masu-masu pendeta kami enda sada keluarga, Bapa. BerekenNdu kesehaten si sempurna ku tengah-tengah jabuna. CukupkenNdu kerina keperlun geluhna, Bapa. Gelah i bas ia ngelayani kami kerina jemaat si telu sada i bas runggun kami enda, Bapa. Banci ia tetap ngataken bujur man Tuhan, janah kerinana pe banci untuk kemulian gelar Tuhan saja. Bage pe, Bapa, kerna kerina kekelengen kami si enggo banci ikut muat bagin i bas kebaktian wari si sendah, song leader, organis, si naruh, bage pe tim multimedia, Bapa, terlebih-lebih pe internet si pake kami, Bapa. Kam tetap si masu-masu kerina kekelengenndu enda, Bapa, gelah tuhu-tuhu i bas ia enggo banci melayani Tuhan i bas wari si sendah, banci ia ngataken bujur man Tuhan, janah kerina pelayanan si lakoken i bas wari si sendah, kerinana untuk kemulian Tuhan saja. Bujur Tuhan, ilanjutken kami ka acara kami, Bapa, Kam tetap si beracara, gelah kerina acara si lakoken pe Tuhan banci erdalan alu mehuli. Enda me sembah toto kami, Tuhan, reh kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Gundari seh paksana kekelengen kami, anak kami duana, mereken tanda kasih man kedua orang tua. ka ku acara selanjutna. Kata pengalo-ngalo bas keluarga Tarigan ras Perangin-angin nari. Pindo kami reh kam ku lebe. Sai si mewakili keluarga Tarigan? Mari, Bang. Mari, Bang, kam saja mari, Bang. Perpulungen si meriah ukur. Bujur kataken man bandu perpulungen kerina, si enggo isempatkenndu reh bas masu-masu anak kami enda. Tapi dung sekali acaranta masu-masu enda, ula kita mis mulih, man kita sekali lebe maka kita mulih ku rumahta sekalak-sekalak. Aku pe la gedang ngerana, bujur man perpulungen kerina. Bujur. Pemena lebe sikataken bujur man Tuhan. I ja i bas acara pemberkatan anak kami, Ivan Colin ras Betseba, enggo erdalan mehuli. Enda kerina peraten Dibata si terjadi. Maka kami pe selaku ngerana arah Tarigan, kataken kami bujur mbue man kam serayan Tuhan, khususna pendeta, i ja enggo erdalan pemasu-masun si iberekenndu man anak kami ras permen kami. Bage ka pe kami mengucapkan terima kasih man kita kerinana si enggo ras-ras kita pulung ingan enda guna pehaga pemberkatan nikah anak kami ras permen kami. Enda me sitik kata bas kami nari. Bujur. Bujur, Bang, banci kam kundul. Acara si peduaken, runggun gereja kari nehken surat masu-masun ras Alkitab, bage pe Kamus Moria, runggun nehken bingkisan. Dan seterusna kari foto-foto kita, foto pengantin. Pendeta, enda kari aturken secara gereja. Janah peduaken ka kari acara foto-foto bas keluarga. Enda me kari acaranta si lakoken bas pendungi acaranta enda. Jadi, kami bas runggun gereja, man bandu Ivan ras Susan. Kami sangat berbahagia atas pernikahan kalian. Enggo kerina si banci silakoken alu mehuli. Jadi, Susan, begitu besar perjuangan ya. Berkali-kali kam ku gereja enda belajar katekisasi. Bage pe Ivan ngantar. Sada-sada kenangan mungkin bas kena manteki perjabun kena. Itu ada mengelola iman, bage pe bas pranikah, konseling. Mbue kal kena berkomunikasi ras pendeta, berdiskusi kena perjabun. Enda kap kami, pengarapen kami, jadi palas kam manteki jabundu, gelah jabundu pe tetap banci erkemalangen man Tuhan. Erjabu mungkin wari enda sangat bahagia ya. Tapi selaku kita kalak Kristen pe melala nge kari riak-riak kecil si hadapi kita. Tapi tek kami, bas runggun gereja pe, asal pakendulah, ingetndulah uga kam berjuang untuk mengejar bas pemasu-masun wari enda, tentu riak-riak si uga pe nahang kerina ngadapisa. Enda kari iendesken kami man bandu surat bas gereja nari, secara kinitekenta kam enggo sah suami istri, secara imanta kalak Kristen, secara GBKP. Bage pe bas perban geluh, enda ka iendesken kami kari man bandu sada buah Alkitab. Oge-ogendu ula kari simpan saja bas rak buku, ya. Kalian mau istirahat, baca-baca, renungkan lagi buku katekisasi ya sana ya. Itu sangat-sangat bermanfaat bas kita mengayuh rumah tangganta. Jadi kami pe runggun gereja sebenarnya ngataken selamat man bandu, selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Tambahi Moria. Sikataken bujur man Tuhan ya untuk anak kami, Susanta ras Ivan. Enggo banci erdalan alu mehuli i bas pemasu-masun man bandu i bas wari si sendah. Jadi kami i bas kategorial tengah-tengah runggun gerejanta GBKP si Telu Sada, meriah kel ukur kami, nakku. Enggo ka tambah sada Moria kami, senina Moria kami i bas kategorial Moria. E maka, mindo kel kami, adi jenda kam pagi tading sekitaran gerejanta enda, ikutlah kam bagin i bas pelayanan tengah-tengah gerejanta. Man kam anak kami Susanta i bas Moria, ras-ras kita bas Moria, man kam anak kami Ivan bas Mamre. E maka, keriahen ukur kami kategorial Moria, ibereken kami man bandu bakal baju Moria. Jaitkenndu pagi bahan baju enda, gelah i bas kita melayani i bas kategorial Moria tengah-tengah gerejanta, banci ras-ras kita make baju enda. Jadi, toto ras pengarapen kami, Tuhan si masu-masu jabu si mbaru enda. Bujur. Enda pan endesken kami man bandu. Ya, banci kam kundul, Pak. Bas acara selanjutna, acara foto-foto, enda kari perlebe kari foto bas runggun gereja, baru kena dung kari runggun gereja, diterusken ka foto-foto bas keluarga. Man bandu pandita kami, mari reh kam ku lebe gelah banci kam foto ras pengantin. Ko, gimana, apa kita ini, Ko? Posisinya, begini saja. Ya, siap-siap kita serayan si telu sada lebe. E maka kari ras-ras ka kita ras kerina serayan si lit bas gereja enda. Man bandu serayan si lit bas belang-belang runggunta enda GBKP, mari ras-ras ka kita foto. Pendeta, Pertua Emeritus, si lit bas ruangan enda, mari ras-ras kita. Pengantin ras kategorial Mamre, mari reh ku lebe. Kaum perbapan, mari. Dari dua hati yang berbeda, kita telah disatukan oleh kasih karunia Allah yang mulia. Biarlah Dia bertakhta dalam hubungan kita berdua, agar kita berkenan di hadapan-Nya, agar agar kita satu, satu.